ꯍꯣꯏ ꯇꯧꯕꯤꯌꯥ ꯍꯣꯏ ꯇꯧꯕꯤ 이히 ꯃꯊꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯅꯕ ꯈꯨꯝꯕꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒ ꯂꯩꯇꯕꯁꯤꯗ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯂꯩꯔꯝ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯉꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯇꯧꯕꯤꯌꯥ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯇꯥꯎꯕꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯣ ꯃꯣꯔꯥꯗꯨꯗ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎꯕꯤ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯁꯦ ꯀꯟꯈꯠꯂꯤꯅꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯈꯪꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯩꯅꯥ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯅꯥ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯆꯤꯐꯦꯠ ꯅꯥꯔꯤꯅꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎꯕꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯐꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯥꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯧꯒꯦꯕꯨ ꯇꯧꯔꯨꯗꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯈꯝꯗꯣꯡ ꯏꯄꯥ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯁꯣꯝꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗꯤ ꯌꯧꯒꯦ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯣꯟꯊꯗꯅꯕ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯆꯥꯔꯤ ꯊꯛꯏꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎꯕꯤ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯥꯜꯂꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕꯗ ꯃꯊꯟꯅ ꯇꯩꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯁꯠ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯕ ꯑꯃ ꯐꯕ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯗꯅ ꯑꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯝꯃꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯅꯥꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯁꯨ ꯂꯩꯇ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯕꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛꯇꯨꯕꯨꯗꯤ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯌꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯐꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯍꯜ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯛꯄꯗꯅꯦ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯔꯩꯍꯟꯕ ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯌꯦ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯁꯤꯒꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎꯒ ꯑꯩꯒ ꯑꯝꯍꯥꯅꯤꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯥꯝꯃ ꯇꯥꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯅꯤꯡꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯜꯂꯨꯗꯤꯅꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯕꯜ ꯂꯩꯗꯨꯝꯇꯪ ꯂꯧꯖꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯗꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃ ꯐꯖꯩ ꯏꯇꯥꯎꯕꯤꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯩꯖꯒꯦꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯝꯃꯕꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯣꯏꯗꯣ ꯊꯥꯕꯜ ꯂꯩꯅ ꯏꯇꯥꯎꯕꯤꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯅꯞꯄꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯅ ꯊꯧꯏ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎꯕꯤꯅ ꯂꯩꯇꯦꯝ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇꯨꯗꯗꯤ ꯊꯧꯗ꯭ꯔꯗꯅ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯥꯕꯜ ꯂꯩꯗꯨ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯇꯣꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯀꯥꯎꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯂꯥꯟꯅꯅꯕ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯅꯅꯤꯡꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯅ ꯈꯣꯡꯅꯦꯠꯇꯨ ꯑꯣꯠꯂꯤꯉꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯎꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯕꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯂꯩꯒ ꯄꯥꯡꯈꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯩꯀꯣꯜꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯆꯦꯛꯀꯨꯝ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯕꯅꯤ ꯂꯩꯈꯣꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯠꯂꯒ ꯃꯔꯩꯖꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯅꯝꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯃꯨꯅ ꯄꯥꯏꯖꯔꯛꯄꯇꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯁꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯊꯥꯕꯜ ꯂꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏ ꯁꯤꯈꯥꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯥꯡꯗꯅ ꯃꯔꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯔꯦ ꯊꯥꯕꯜ ꯂꯩꯁꯨ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯅꯝ ꯆꯦꯜꯂꯔꯣꯏꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯑꯩꯒ ꯌꯦꯡꯅꯔꯨꯕꯗꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯈꯦꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯔꯜ ꯏꯊꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔ ꯂꯩꯖꯗ ꯁꯛꯇ ꯆꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯦ ꯈꯔꯅ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯝꯇ ꯀꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯁꯥꯏꯕ ꯀꯜꯂꯒ ꯑꯣꯏꯅꯝꯃꯤ ꯐꯝꯕ ꯀꯜꯂꯒ ꯐꯝꯃꯦꯟ ꯐꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯉꯪꯕ ꯀꯟꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯗꯅ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯒ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯒ ꯐꯪꯖꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤꯁꯨ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯗꯕ ꯋꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯔꯩꯗ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤꯗ ꯊꯥꯖꯈꯤꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯊꯣꯏꯅꯕꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯁꯦꯟꯅꯕꯗꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯔꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ MMA ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯒꯤ ꯔꯦꯐ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎꯕꯤ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎꯕꯤ ꯇꯧꯕꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯕ ꯑꯃꯃꯪꯇꯪ ꯌꯥꯎꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩ ꯂꯩꯌꯦꯡꯁꯤꯅꯅꯦ ꯑꯈꯥ ꯑꯌꯥꯛ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯈꯪꯍꯟꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅꯅꯦ
ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯕꯨ ꯄꯦꯜꯍꯟꯕ, ꯁꯥꯎꯍꯟꯕ, ꯀꯞꯍꯟꯕ, ꯅꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯇꯧꯕꯤ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯠꯇꯨꯅ ꯁꯛꯈꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯥꯂꯪꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯌꯧꯍꯜꯂꯤꯕ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯃꯤꯕꯣ ꯃꯥꯅꯤ ꯁꯦꯠꯅ ꯈꯥꯏꯅꯕ ꯌꯦꯛꯅ ꯇꯤꯡꯈꯪꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯕꯨ ꯆꯥꯗꯥ ꯅꯧꯗꯥ ꯁꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯁꯝꯊꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎꯕꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯨꯝꯃꯤꯕꯣ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎꯕꯤ 시부 시러바 로이레느고 아도 쭉 살아가 시바 하이버도 뭐던디 왜했니 이래도고 런툼 마얌시부 가나다 시나는 거니 어묵 하이래도 저놈이들은 수마도도 하이드는 레이림니네 분식이 놈이당 와이름 시더부 있다고 아못 아까이 피만 수닝 리버니 하이드나부 깡버수 감라로이더보다 아 강대 있다 아이 와칼다네 쑥 사버디 떠회되고 아 이따오는 나립시 와칼 레이나수 오이비야 화이 파레 아두디 아이 아무 영나버 떠오르게 파레다 와칼 문낭다 간비유고 화이 파레다 카라 뚜이는 락비우다 예 락네 땅 락부시 깡칼리네 예 깔로 꾸이는 아야 보테 아이 레이자 호르게 파레 파네 따울링비로고 사나레이야 이니는 낭 말리 하이두나 가이람리바네 가다이 쌀루게 낭부 두칸다기 폿 카라 레이루바니 이네 nga리수 레이람드라바 사틴수 야우다 사이클다 잣바수 나타 라이하우 만바 꾸주도 티키 원 키바 타레네 낭부 아라빠나테 이네 아왕 탕바 두칸 시 파우당네 이모디 레이샤나 융기 싹통 폭수 떠보다 자젠 비만 더리네 헤이 아빵비 이네 부카다이 ጸ비루바노 나코이 윰다기 할래 이바니 낭디 레이바 우다바 하나 돔자가 부디 와리세 아니락 수레 사나바 아이 와리시다네 마디 하라오바나 로이라바니 낭기 와다 nga이라바니 이베마 낭부 까리 칼리게 칸드레데 이네 까리 하이나 하이가다바노 아이기 이라이박세 온톡나 티크라바 하이바두니 아이 칸이 마두 뿜나막 문나 칼라가 이모나 파레 칸두나 공팜세 로록바니 낭원다 이네 나트라가디 이람담시다부 누피 왓프로 문나 칼루이베마 아이 농아이나 레이바나티 윰시다 우세고야 오이람라바디 나하나 프랑 파이토크라가니 윰시다기 마사 마얌두가 마코이슈 아이수 뻔나 와민나리 mapuk thoki machaga nangda mani haiba yaroi ne ini kanadi bema taibang pan se ai leiraga aigi taibang pan leigadabani ngasi imaugi phaja khrabana sak wang chauraba saban ngang thorakpada nungsibana taw haujik phawba chana phang khangdana leiri ne ini kanade ko ine na haibasini ahoba hi tongduna pulap lupminagadaw saru 이네는 혼질라 이바 히자옥세 시다 빠빠 깎아서 이락나 로이 하이라버디 아이 시키바나 뭐 파레 하이마 누가이나 레유 하이라가 시키바니 헤나 파레 하이시보 낭기 누가이다바 벤다바 까리노 이네다 시행나 따모 시 까쁜 시시 마삐겠다 이네나 하이비디바 싱도 아이바 농시비바기니 하이바 이캉이 오이 아두다 아이가 강나자바 아이바 농시비바 말라예 이네 하이마 마기니 아이나 깝리바세 ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯣꯜꯂꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯦꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯨꯗꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯝꯕꯜ ꯑꯇꯦꯛ ꯑꯀꯥꯏ ꯈꯔ ꯁꯦꯝ ꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯈꯥꯏ ꯁꯟ ꯈꯔ ꯁꯦꯟ ꯄꯥꯎꯈꯣꯟ ꯈꯔ ꯆꯠꯄꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝꯅꯤ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯖꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯈꯛꯇꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯨꯡꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯅꯅꯦꯁꯦ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯏꯅꯦꯁꯨ ꯐꯖꯔꯝꯈ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯁꯦꯜꯅꯕꯨ ꯄꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯆꯈꯥꯎꯅꯕꯨ ꯍꯥꯡꯂꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯀꯛ ꯆꯠꯄꯖꯥꯠꯅꯤꯌꯦ
कोकिलगी खोंजेलदो वाकी मालकनी मोमोन मिनोक्तो सुक्तोक्पो ओइना उरकदोरिबनी नुक्सीबा मतौदो साउरंगनबा मालकदोरिबनी अइना हाइरिबा नुपादुदने लेजरबदी अवाबदो कोकनी चाउख्रबा युमदुदा मथंतनी लेइबदो लौपरी मसिंग खंगदबा मखै ngayok pham ahumni leiba sahi budi ahal oire haijabadani sahi manga ama tara ama nang magi seba phajana tawbiraga khuya tu sinna sijakhiba mana bu laikhidraba lehauriba lan thum mayam do nangi ngaktani ne magi ni haiba mamita macha ma ugadaba sumaraitre supnagi nupi thidaba suk saba haiba du dang thoktraga loire kayang kuina hingadagi mana bo nangga khangna jaiba ibungo nabu mathamoi chaurabati kharasu kathokba phai kaino nang wakhal munna khalu koi bema ine chalage ado chalam dai sida nangi pakum amatang ni pamida ai amukta khanki maga so amukta unakhi hai lai haiba sigine marai bak tambang amana te ko janapam khara khaktani laisangda puduna lai gi khuya da yobama mi sibada mongpham da yobama natraga kalak kanjau ba kanana pat thadalaga laimai da khongne na bama khalu khalu munna khalu ko ine chalu khige ko Kayam kuira sumnu na base nupa na yam bangai ni hai ai khui di nang ne ta li sau da bro sau de da ngai bge wa basu ai khangi da adu karam di taw ni lai bak thi ba ma pok si ta pok lo pani da mi gi ta pok to hun tok lam ga hek lak pa ya da nan taw ri pani ni ta tum boi gi yung gi paklang do santhi le wai te biru pani Sel kiam tung silage ai lak pa yaradra ai lak ninge ba adu di hai noi ai na thokli ba sen thok sidi ima ga ga sa pho bo kon na ti hauji ki sa na hurin gi khan ba ho pun si ni thabak su ba chat pa ta tong na ba che palam pho han ba lei ba ngam da ba ta ki chepal mari che tu masu mana da na tong li ba si nang gi dan pu ba pa chu hum tu su sing ba ngam nangonda igi lupa chahumdo singu hai ki balaiti aina haidi aina nakta lakninge aibu loksin biu haibane lekhokta dom satuna leirabadi leirang punsi lomduna leimai da ken khrabadi natraga as mina thatuna as nangi wasidi swai swai law aseng bani nongju nongsa nonglei nungsit marakta yamna wana leisat tam libini Sumiyeng do na lay banadi layrang laynam loiki sana pham khangda na mang khini nangdi nupani na nupi ge wa ba khangli roi kum hang bat ya sidagi khang ho de na gi kok thak sida bajra ga loina na akha karaw phai tharari sim hona pra ni sana ai bum ngai ngam da bit ta han bi ganu ta tom then ai yam na ware ai na layri ba yum do ai gi na ti ikhurain dom sa gi ni Makhoi masa mayam dugi marak tuda kayang wana layram gani haibadu nang khalu nongmadi nangi nanakta lakhini chara namata sarabusu nanakta lengdana layrakhini khanduna ngairakhiba kuire sana aine nangbu pojon bigi lukmai da hap ni yonba insang na bigum tap hik ta paiduna phajai phajadi nama tiknaraga suklai leidana yenglam laga hankhiba dawna khalle da tomte nang bu hauji ki oina loksin bangam drasu matam pum bada ningsing du na taleri bani lai hai badu leiram bayai leiram ta bayai thoi na ningsing lu baleti ai gi di nang tu lai ni ngoi tu na leri bani sana sala se du di natung ilage ai bu pu biro bana nakta nang adu matang di harakin ima su hallo silak pagi masang amauti doctor di yeng labasu hidak ti lei bangam imagi seba do ai tawjaragi chara namata charabasu khwangsi setona khanglagi minok maisa punama khangduna narum thopna hinglagi ba hai butati laiba yeng butati ipa hada phajaba yeng adu uriba mijing thaliba chingsang ase
फजद्रा फजै सेसक्पा अमगी सूरदा नत्रगा कवि अमगी कलमना फजहन बंगमलबसु सिंसिगे बनाकता चंगसिलुरबदी उषा वसा तिंखंग तुम्बौदना पिक थलमगनी मधुदसु नतना तमथिरबा छा कई मयाम अमसु लेरमगनी नंगनदी लाइन हाइरी अदुबो पंथुंग योबंगमदना इपाक्सिगी याइदा इराकनदुन सिमिनगनी फरे अदुदी नंगना याद्रबनिना इराकनगनी हाइना सुकीरबनिना नंगना एगी इखोंग इखुत्ता पुल्लिबा नुंसिलि पुलसे थादोपिरो सुनारे ऐसु हिंगनबा ऐगी माइके येंखरगे अदुमना हाइदा आई सिगने हाइना थवाई वाबबुती नंगबु काइनगनी खल्लुबना हेन्न किसे सागतलुबो वाखलगी थाजबसिनबु महंखरबदा कनादनो अहिना तेंग थारोगदबा पिकलब थमोय सिबु पोसिंदुना थमलिबा अचौब कामगुमलब हक्चांग पोलांगने नंग ऐगी नंगने थादोक्तुन सटखरबदी पुमहांग हांगहौर काइबुंफम खंगदना थवाइसिना कोई पाई पाइदुना लेहौरगनी मधुरा नंगना पामुसे ऐगी थवाइदी नंगोंदा सिन्नरमगदबा मरैरे हक्चांग सिदनी पुदुना सटखिगदबा कदाइदा कनादा ऐसु खंगदे हनुरे हाय नुपी थिजिबा कनासु लेते मागिदमक नादुना लई हाय सिद्रि फावबदंग सेवा तौबियो हाइबगुम्बनी सेवा अमरोमदा हाइरगना मपुगी युमदा मिनाई नुपी अमगी थबक कौबगुम्बनी सनारे थागी तलबकी महुत्ता नुपादुना सिख्रबा मतुंग मरल मथुम मदुबु युमबुरेंबी अमगी मिंगदा फंगोबा याबगी खुदोंग साबा लेगनी हाइना सुताई नंग मधुंग अमलगद्रो सनारे करमदी तौनी नंगी मियेंगदा आइबु जासी मरु होंदोक्सी मतुंग आइबु ननाक्ता लागलो हाइबु सुंगमदा चतखरो हाइना तानबु सुंगमदा मसी नत्रो आई कैदो हाइबनो बा आई कैदो हाइबनो अदुदी नंग आई पुंगसिदी काइनबु हाइबतु थारगद्रा अहिना सकदौरी बसी चही यामलबा अहल अदुगी सेवा तौबा चटलिबनी महाकना थुखरबा मतुंगदा नाइ तोम तारबा पुंसी मरेलदुदा अवा नुंगाई हंगसी आई सले सनारे नंग हलको आई नंग बुंगाई खिनी सनारे Oi Tobia, oi Tobi. Mau sagum mai kada. Kok sangsinna. Pamang da pamjiludo su hojikti madu sunate do. Mi yumbala no bada. Tanja menja khangda bai do ta ta do ni. Oi Tobia. Oi tao. O kana lay mama. Lengkhat piru o. Phida sida hekta kakhat piru. Yare. Adu bi mama haidrab su ta dai na hekta ko. Ai ga itau ga di thaina adagi. Odo luna tinara kraponi. Ta da ko. Koirnu. Itau dubu. Iruzabagi asamana hatkani haidana mingsian manakta phamli. Phai. Ai ta da lai tamjarukhi gi. Shini ne. Yumbala no ba. Nupi masak mato phajabi na ka lawasi hanu hana asuna na ba ka si phabore ko. Odong thunu bu kankhalam krede. Jungreda ahal mansina haina ramba. Basanta rituna lakpada. Upal wapal haipal leipal yening huli. Kurao, Jingtrao, Malika Shadi. Ukrongo ho wo yening huli haina budu jungreda. Tobia. Ita. Aidi kanaga wari sari banu ukhallu ne. Chumna sum haipal leipal yening hulakpo ubasida
야옥생 낙설라가 말레에는 좀 손절합니다. 이몽대 정신에 아이 가대 핵도 팜을 야래다. 사이다 망고원지다 좀 파면시. 이따 오늘고 야러디 그 쇼카이디다. 야래. 어디 이따 왜 자무다 하이기게. 파니. 오 낭부 딸이 브로. 낭부 이따 올라이네. 자니 극들로 오드나. 예. 아이코네. 이따오부 자가가 타브로. 이따 태이네 이따. 탁가니 탁가니. 탁닝 자는 거 봐봐 홍네. 이따오디 오동나 나사가도 난나 내는 거네. 산돌로 자와오 뽐람 헬랑메이 하 무자프릿 아한바 말릿 후대이 아한밤가 셋 오동 만나부 내는 거네. 빡짝래다. 노먹이 이루마이 찾아봐. 독배하고 나대다. 비롤 아루 안안셀로. 짜실로 탁질로. 나사도 카라칸칸 나와 하이블시무수. 퐁퐁 사바짝 마치다 ngarogaga hapadna ha nakanda phamaga awana pa hapakadabgi itaunang kuchu kumen ka yam phaje thoyebo sum khalrabadi tawbi nokning babu phawida karige nu thangsida ha sum libra la libra hojik phawbugidi set pachaba phisu phisamgi awatpa ningba thungdabadi leitre ta mahuksaga manadrebo manaroi hong krabne haibani mahuksagi du natre ta narin haidna nathanda chau graba yum jausida saning thangning ba ma haifam leitana leiramdu khudum bina ta tenmada naya dan kakat pada hojikti itaw haiba gomladana theng labasu theng na iteng pangbina ba malakpadagi di aning ba pamba thunglabugum tawreni wakhal se ta itaw si chumkang khalak naha kaka oi khalaktra punsi si sang na hingau ga ba manjilai amata ga yaw na adu da tai ta aina tawribsina kam dawri jano khangde hanu thangasida chakthong phoksu waisit lamsing kan khalai ichanupa ani duna marolama yumgi thabai khangse amatta mateng pangu yagidramdo matamduda mama duna ngata hondolamani khandana kharasu lune tawrubadagi yumgi thabai khangse amatta heitre masa matik chawasu natamina mau pusilo hairupsu yada lu hrene tawribse itaw adu raga nei taw itaw suai dona ma ko heyeng badi aduna bu paradra panabu nungari tawi wakan kan babu sen ting basunata pangkan da kala lore ne ko mani za pai bi utada yare kari insang thong sige sakhi to mi da nga tapkhibne modu oina thong sidana sakhi tombi hairipsibu ai nei channupi thokpa ma lei haijabaduni ai gi awang thangbo sidegi ma sumarai bukthi duna lukhrabi oi hobadagi halaktu나 leiribni ne ta ametta masa su hobana ta nuai tida marai bukthi ba leita lairagi wari taraga nungai taba ngakta he khanba hospital da chalaga na mioi bse ana ba ngakta oirabo hengning ba ibema nang halakla bro hoi tacho nga sida leire tanja saruba haigadra nga sisu hongna lahoro haibadagi kilo ani loksalakla beta masa su tagat te hoin he hingli malene prang shungi seng sai gu kwas yam phare thongien tho itaw su chara ama chabiru ko kadai adugi pungkak chawani duna ai gi werege na yare itaw bi ai di logjaroi ko yaroi itaw yaroi madi mathanatni ne madu khai itaw gi wero pubi ki daba yadi ko adu itaw ai nga se muktai munga ai di pujaroi ko pubi ko kai dorage tada yumda hauna thonglaga chabiyo madu puraga thonggo do madu na bu hen tan gre semdok semjin aina loina tawjaru dorini karino hairi sibo isa na bu thonglabasu imong na bu thonglabasu inamana bu thonglabasu hauna chathoklaga loire kai bima nanam haigadra annachi haigadra madi kuire nganta na paikakre isa no papa khang ani khak leiriye mau pusilo yadaba odhok payumba namani dai bima aina hingipse ton ngra ponida nama taba punsi se kari
ꯐꯤꯒꯤ ꯇꯣꯜꯂꯨꯒꯗꯒꯦ ꯇꯥꯗ ꯑꯥ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯦ ꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯗꯅ ꯊꯤꯗꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ 이쿠 짜바 이모티도나 세바 파자나 따홀라가 로이래. 이모기 세바가부 방니부 타자르트레다. 아이니 하이바. 다 생바마 레이라바 마탐두다가 타자가드라. 마두수 저희 마땅지다부 까나나부 야비감도 마통 혹디에는 해다 하이비더리니도. 얌나부 눅아이리네 타다기 와따시디. 다 시행부 먹니니. 이까이 기와 말라나. 이똥부 인비니 하이럽디. 라이브 이행하게는 칼라미. 아이코 이따오기기 뭐도시 우다 타우나 좀 비례이에. 아두다 레이터바이 와니. 아두 여우라디 그똥 비다 틴비우 나짤라 이버시디. 시 여우람디 시도 타와이니. 아무튼 방법 맛보시. 아주 와나 슈루슈 나이는 인도 샤룩. 마팅 방비방이 밤비바. 쿠도 비시. ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯀꯥꯃꯨꯛ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ 이찬나 통부도 오이나 좀 짜닝에 애동아 시디. 맞다, 만이니 마시게 안 시디. 호이 마이가 항나드링에다 빠타이 따실럽게 떠오이지. 야, 봐봐 단자이시주 빠게 라뻔했디. 까난 강노 나라이박 이라이박도 담음랍디 숨투 하이도 했다 투거더니. 하이마 저관에 핵다 간실라 이 할미. 힝링의 기관이니까 이거. 시부 시라봐 마이탄나 와카이라봐 몽범두더니 레호거더리봐 사봉 사반 구주 구멘 아이 오동나 빠무자 그래 아이 여자르게 호이 떠비야 호이 떠 아이 여자네 호이 떠 아이 코타도 빠야드레 여기로 동아디 부비 코코 예 아이가 시기디 부자나로 농마 자자르게 통비나바 레이랍 간다 하이마 सनारही अही नखोई थोंगाल मपागी सोरोक मताय असिदा नुंतीगी नंग लाकपरी येंगदुना नंग बुंगाइरी नंगदी नुंगाइख्रा माले अहीबु निंगसिंगलमलारोय अहीदी नंगबु सुम कावबु सुंगम ngamte 하이마 노마 사나라이나 하이키바 돔틴 하이바도 만크레다 이붕어 năng 돔틴 나트로 माने आई तुम तिन्ने năng 나니부 강브라네 खंगुम दी तो आई सखी तोंबीने नने सखी सखी नोमा थेंगनखिबदो सनारै खोइगी मनाक्तगी ओ इने अदुदी इने थेंगनबा याम फरे सनारै दुबु कमदोरिगे मादी याम नुआई खमा सुलाक लाक्त्रे अईदी मा लाकद्रा इदना नुटीगी लंबी सिदा खुनांग मखोंग सिदा बाबु ngaइरिबनी सनारै लाक्लगा करी हागी हाइबनो मा सुंगु ब फंगिद्रे अईबु यामना सौरमबने हदो सौब फरो अईन मंगोंदगी पुखिबा लुपा 400 दुसु लेरे हाइगेना तो अदुगा मंगोंद पिनबा पैसा जिजु चुम पाइबदा तत्कदो कइदौबगी मंगोंद पिरुगदगे मंगोंद पिगदबा सेलदुना नकोइ नारांगदो कोकथो नसमदुसु सांगमल्ले कक्थलु इबुंगो आई कओय सनारे जु चखरे इमा जु चखरे इमादी कदाइ चखरिबा इमादो सीखरे इथन तंगाइरे अदुइने आई सनारे बुना अमुक तंगदी उनिंगे मंगोंदा आइना हाइनिंगबा वा यामना ले मधुदा माना याद्रदि आई कदाइदनो म चखिदे आई नंगना हाइनिंगबदो इनेदा हाइबा याद्रो आई सनारेदा तमुगे अदुबुरो हौजिक्ति इमा सुसीखरे इमागी सोरात ले काइना पीबा पोयेंगदुना युमजु सेमजले ग्यास अमसु लेरे
ꯆꯐꯨꯌꯥꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯨꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯒ ꯎꯅꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯌꯦ ꯎꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯁꯝ ꯅꯅꯥ ꯅꯀꯣꯏ ꯅꯔꯥꯡꯗꯣ ꯀꯛꯊꯠꯇꯨꯅ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤ나 ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯒ ꯊꯤꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯕ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯕ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨ ꯃꯔꯤꯌꯥꯅꯥ ꯇ꯭ꯔꯦꯟꯁꯇ ꯂꯨꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯁꯔꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯥꯏꯌꯩꯗꯦ 이bungo ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦꯀꯣ ꯄꯣꯛꯉꯝꯗꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯣꯛꯅꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯁꯇꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥ ꯋꯥꯗꯅꯕꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅꯤ 이씨 그럼노 떠오르시랴 짝디 짜러보 낭보 ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ 하이 짱ꯉꯣ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯕꯒ 이마가 사나리가 헥 닝칭래 아이마 나쿠타 파이리두나 까리노 두이도 아도도 이신 탁나바 이신 나티 아이나 하이바디 낭나 깐나 파이슬리바도 아두 까리노 하이바니 오 싫어 닥터기 굴리디 닥터에 이제 anxiety tension depression 레이리 बची चादर दी सेक्रेटरी नानी ये अदुगा सिना मंगोंद पीने बसीने ओ अइना खलिने ममांग द नोंग मथेंगना खिबदुगा इमान मानदे हाइदन करी बइने कैसु अवाबा नुंगाइतबा मत खलुरनु नुंगाइना लेथुओना हाइबनिदा इनेना हाइबदी अदो इने सनारेदो अइना ngaihowedna amta tambiu ko ine sanarei karamna tawrisidi asomdana marol ama tasausu sirada boiningduna juk sadana ba sanarei pusilubani sanarei na yumduda hek lakhibadagi sum kan khalak na oi khalak somdana sanarei kainarabani haidana makoyo marangu ichom khongrau segai ba maga machu olaba furit amaga is khangdreda khara phagadra haiduna seluraga 이bungo tomthin aine sanarei dane nang hangla I haidana soidana tamlagi yumda changoko ine na haiba yaro se ine sune chakhage ko ado sanarei do aina ngaihowedna soidana tambiu ko ine kauni ko ine hoi kauroi sanarei ring sanarei ring हेलो कता यौरगे बेमा नंगबो बीटी रोड की फुटपाथ ता लैरे तादा कांगजैबुंगदनी हाइदाइने तादना हाइबदो होइने ए आइदि ngसाइना से मिनर मखोंग द लैरेदा लेकोल मसाम लेबदु फमिये लाए उरे तादा लाओ पाइथोक्तना पाइबा फोनसिजु मुथत पाइत्रेदा इसा तो मदगी नमवाई वाइरपनिने सिजु या वांग चावबनिना फमथखिबदुदे कदाइदगी उरगदगी तप ताखै केरगा लागलबनिना आइदि मी अतोप ओइरबोइ निंगलुरे अदुबुदि नंगसु फजै है नहानवाई नहा ओइरिङै आइगे थेंनद्रिङैदा नंगना फजरमगदबदो वाखलना लामसनबदा आई यौहे पियमा से फमुसे इनाक्सिदा फमु हौजिपु ननाक्तगा फमगा वारीगा सानादौरिबनिने अहल थंगसिदा अदु मीना खंखी उखि थोक्लगा करिनी हाइनखिनी इम्फाल मयोल सिगी चाउग्रबा सना कैथेलसिदा तिलिबा मयामसि कनानो हाइबा खंगपो नति खंगबसु करिबु काइगेने मसिबु
ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯅꯗꯕ ꯊꯕꯛꯂꯣ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯕꯨ ꯄꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯟ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯀꯩꯕꯥꯟ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥ ꯈꯛꯇꯒꯤꯔꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯗꯨ ꯃꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯜꯂꯤ ꯄꯣꯛꯉꯝꯗꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯣꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯍꯟꯗꯅ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯔꯒ ꯊꯥꯈꯤꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯨꯛꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯈꯨꯠ ꯁꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯝꯂꯛꯈꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯔꯦꯞ ꯐꯥꯔꯛꯑꯒ ꯏꯗꯣꯝ ꯆꯠꯄ ꯋꯥꯗꯅꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯊꯤꯅꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ 3 ꯂꯩꯔꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯗꯅ ꯉꯟꯇꯥ ꯁꯤꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯆꯦꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯐꯅ ꯍꯥꯏ ꯁꯥꯕꯅꯤ ꯁꯈꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯊꯟꯗ ꯍꯤꯡꯕꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯋꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯀꯥꯔꯟ ꯆꯟꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨꯅꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯕꯨ ꯑꯦꯛꯁꯄꯤꯌꯥꯔꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤꯅꯦ ꯃꯗꯣ ꯗꯨꯄ꯭ꯂꯤꯀꯦꯠꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯐꯖꯕ ꯊꯤꯕ ꯈꯥꯏꯗꯦ ꯂꯥꯏꯔ ꯑꯅꯪ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯪ ꯇꯠꯂꯕ ꯇꯦꯂꯪꯒꯥꯒꯨꯝꯕꯅꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤꯅꯦ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯜꯂꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯡꯒꯗꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯏ ꯇꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯍꯦ ꯕꯦꯝꯃ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ 2ꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯕꯨ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯁꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯗꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯃꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯍꯟꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯏꯆꯥ 2ꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯅꯕꯨꯛ ꯊꯣꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯅꯦꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯜꯂꯨ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯕꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯅꯥꯝꯃ ꯍꯥꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯀꯀꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯄ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯤꯁꯤꯃꯒ ꯁꯨꯕꯤꯌꯨ ꯀꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯎꯔꯤꯅꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯀꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥ ꯎꯔꯣꯡ ꯅꯥꯄꯪꯕꯤ ꯅꯃꯥꯡꯁꯨ ꯂꯥꯡ ꯅꯇꯨꯡꯁꯨ ꯇꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯍꯅꯨꯊꯪꯁꯤꯗ ꯏꯄꯥꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯜꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯀꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯍꯜꯂꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯣ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯅꯒꯗꯕ ꯃꯔꯩꯔꯦ ꯅꯅꯦꯝ ꯅꯀꯨꯒ ꯁꯥꯎꯅꯒꯗꯕ ꯈꯠꯅꯒꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨꯔꯦꯝꯕꯤ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯁꯦ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯑꯦꯔꯒ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯖꯔꯒꯦ ꯄꯨꯕꯤꯔꯣ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯁꯅꯨꯗꯅ ꯉꯥꯜꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯦꯛ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤ ꯁꯨꯝꯗꯧꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯆꯥ ꯒꯤꯂꯥꯁ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯉꯥ ꯆꯔꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯁꯦ ꯅꯈꯨꯠ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯍꯥꯠꯅ ꯁꯨꯅꯕ ꯀꯥꯞꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯉꯥꯛꯇ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯄꯥꯔꯝꯃꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯆꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯀꯥꯞꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯅꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯏꯅꯝꯃꯗꯤ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅꯦ ꯆꯪꯉꯨ ꯏꯅꯝꯃ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯦ ꯆꯥꯔꯗꯧꯅꯤ 이놈아디 통 닭바 얌 하이나 하이네. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ 이놈아 ꯀꯧꯔꯛꯄꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯧꯕꯤꯡ ꯂꯥꯎꯔꯤꯁꯦ. 이 따사오늘 라우라가부 이놈아 까마이나 ꯀꯧꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ. ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯕ. 마시니 누피기 막복 이싱기 삭론 합루바 ꯄꯣꯠꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯂꯧꯕ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯑꯔꯨꯕ 이싱 ꯑꯅꯩꯕ 이싱 ꯄꯥꯠ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ 이싱ꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯌꯥꯝꯕꯒꯨꯝ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟꯁꯨ ꯌꯥꯝꯃꯦ. 마시니 누피기 막복 하이버도 hꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯝ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ. ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯔꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜ ꯑꯅꯧꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯒꯦ? ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ. ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯅꯤ. ꯏꯅꯝꯃꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ. ꯑꯗꯣ
ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤꯕꯔꯥ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯜꯂꯨꯗꯨꯅ? ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗꯣ. ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ. ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗꯣ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯏ. ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ. ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ. ꯃꯀꯣꯏꯌꯣ ꯃꯔꯥꯒꯣ ꯏꯆꯣꯝ ꯆꯣꯝꯃꯗꯅ ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯎꯖꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯧꯏ. ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯈꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯅꯦ. ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯔꯤꯕ? ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ. ꯗꯣꯛꯇꯔꯅꯁꯨ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯤꯛ ꯅꯥꯗꯅꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕꯅꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏ. ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯤꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯅꯥꯕꯨ ꯅꯥꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗ. ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏꯅꯦ. ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯕꯣꯇꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯐꯨꯔꯤꯠꯈꯥꯎꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯗꯕꯜ ꯇꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯔꯥꯡꯒꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯅꯦ. ꯑꯁ ꯃꯈꯨꯖꯤꯟꯒꯗꯣ 이따ꯎ ꯆꯥꯎꯔꯗꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯡꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯄꯥ 300 ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯍꯧꯏ. ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ? ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯁꯝꯅꯕꯣꯏ ꯁꯝꯅꯗꯕꯣꯏ. ꯃꯄꯣꯛꯀꯁꯤꯅ ꯐꯨ, ꯃꯄꯣꯛꯀꯁꯤꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯂꯒ ꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯀꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ? ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯐꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯊꯥꯖꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ. ꯆꯤꯟꯕꯥꯟꯗꯗꯤ ꯈꯣꯏꯊꯨꯝꯂꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯣꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯐꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯡꯗꯤꯌꯦ. ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ. ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯥꯖꯒꯟꯕ ꯃꯤꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯇꯔꯥ? ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯃꯥꯟꯕꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤꯅꯦ. ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯗ ꯃꯊꯧ ꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯍꯟꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯉꯥꯏꯗꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯅꯤ. ꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ. ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯥꯕꯨ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯈꯤꯅꯤ. ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯈꯤꯅꯤ. ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯏꯈꯤꯅꯤ. ꯃꯩꯇꯥꯅ ꯋꯥꯈꯩꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎ. ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯊꯛ ꯃꯣꯡꯐꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤꯗꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯋꯥꯔꯧꯁꯅꯨ. ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯟꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯖꯁꯅꯨ. ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯄꯦꯠꯊꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ. ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯊꯨꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯖꯦꯂꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤꯗꯣ. ꯅꯥꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯎꯁꯦ. ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ? ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯅꯦꯕ. ꯃꯥꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯈꯤꯅꯦꯕ. ꯂꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯇꯤꯟꯅ ꯆꯤꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯨ ꯈꯪꯂꯕ ꯎꯐꯥꯜꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ. ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯟꯅꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯏꯅꯦ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ. ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨꯁꯦ. ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧ. ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯅꯤꯂꯣꯡ ꯐꯗꯦꯀꯣ. ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯞꯄꯒꯤ ꯅꯥꯌꯤꯟ, ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛꯐꯥꯡ, ꯂꯨꯇꯨꯡꯒꯤ ꯁꯝꯕꯨꯜ, ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯏꯅꯐꯤ, ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯔꯨ ꯊꯨꯞꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯥꯏꯅꯔꯕ, ꯃꯄꯨ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯏꯌꯣꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯔꯦꯝꯕꯅꯤ. ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯐꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯔꯣꯏ. ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯝꯐꯥꯡꯅꯕ ꯐꯠꯇꯦꯀꯣ. ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯈꯥꯗ ꯂꯩꯖꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯣꯝꯊꯣꯛꯆꯔꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯈꯪꯂꯦ. ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯇ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛꯊꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯒ
kulam to'y nakausinbiri ba pambagi mumuan minuki saktam mamaga. Aniya sina ay bulay tabang kang nanoot piri. Karigumba, mahaputing na batok na ba ay nasum na solowi tambiyo. Ahoy. Kay na bahay ba si maglayramdra ba? Nung si bahay ba dugiwan to kang lamda ba suyay? Ngasi na sintari ba pise? Lay kang lagi lay maida sana pamkang na nakang kibay di kumbani. Karigumba matang mapughay mo na nailambat tog laba mata maduda. Tamoy pina nang gisebataw sakit. Anaki mapugsi madi. Ingahingin ginong syuko minutson na lensarage. Oi! Nung chui la bi se koilas kai ba khami banatro. Gari du tam na thoba yadro. Nang na isim kapsulam bati loi na chole ne sia. Nang na puri ba passenger mayam du ki thawai do nang na pudu na sali bne ai si nang ning sing dro. Ha. Adu. Miui bagi punsi ai ba sisu. Gari gumbani. Hakchang na gari oiraga thawai na thauri bani. Wakhal na puthaki ba mikupta. Chaka sisu sum puthaki do. Atang ba gari su, huwag ba gari su. Sat ka na ba lambi di abat. Adudagi atang ba gari su, huwag ba gari su. Matam gi khongchat ti chap ba na ba. As ngong asi su kan salai 되게 해놓은 밤비시드 사리 봐 해놓은 뭐 빠진지 로이는 기엔 키바 따라해 보면 진짜 호이다 아두부디 마후 사니다 아두다 밤비시드 싱리싱 사리 봐 해놓은 뭐 빠진지 농신나 훈듯 키바되기 전이제 흠 묵당가 해오르 아두디 해놓은 뭐자 카라 묵리에나 통듯 농신나 카라 묵 훈듯 카라 각단 엠호가 도립스 아두 Karado mo lambian bangang ching na mo na mo ektok bigran adai di pungkak chaw pakaradu gi manungda tin sawa khara mamuk lang thukra adu yam na palam ba hinu do polo de kharak khaktan pahu gata adu su ram khurang ba mi gi khaya ta khara lai gi khuya da khara adu tum thin nei gi lai bak na tim chang ba hinu go ba de re tin chang bai no ba as no hong chi da chi ju ma ro la ma da dauri pa takhi le se ti pa ta re as chanare nang bu kam dauri ka ba no le nu sin bar ka sa khang dre ta chanare nung chi chu kan sala ini tawi se tom thin ai ne nane sakhi to mi ne ai bu khangdrabo nang bu kawrabo kange ini to bi ne tro ai ne ningjing ba se sanari ma sum ningsing dunale ima sum ningsing na ko ini ne kutapari du bukai no du bo kanai de pu doi no siro asa po ni asa po
ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦ ꯑꯁ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯎ ꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯄꯤꯔꯛꯏꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯄꯤꯔꯛꯏꯅꯤ ꯑꯣ ꯑꯁ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯕꯅꯤ 마디 아이기다먹다 양 큰버네 아구나냐 마나 아이기 짜나버가 필요이기 아시주 아웨 내기 침침도 아웨 야마웨 마르 필요이니 거이네 지금 뭐 짜보세 아싸다바 양 꾸이 아두이니 마부 라카다바 그야 와리 하기네 nang samda yeli ba phi du na namai na mi tom ta na tai thok khoda na nong na chotli ne nang bo nong nga ga tai to ke bai de choli sine ne nong ne mit te choli sine pi iman mana ba du dai ne na kang da da tauri re nong han ding de tai to di ne mai ju mitsu pizu loi da chotoi ba ine na lai se nang ga wari ma ta sanage haidu na lai ado nang jana taw ko nang ine rai ba se yaw ko ai ni yam ngak pa malegi ai ni chat pa hi tringe da niam na ne khut se pai du ni chalu wa ni chat pa tam di ki chat pa hi rak la ba matam si da na karigino me sin chai go i to ga da pa ti ta to ri 미워의 것인지 마치 마람짜지 양파트 아이 똑같지 예 nang mo intuba ngamdana ba nupi ma thijilasi haige na tawbani natrabadi nang na thanta dumai na dum leibadu nuai bro 차나리도 아이기디 아후버스니 아로이버스니 ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯩꯀꯣꯟꯗ ꯂꯩꯁꯥ ꯊꯝꯍꯜꯂꯣꯏꯅꯦ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯕꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯈꯤꯕꯒꯅꯦ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯍꯟꯕꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯛ ꯁꯤꯗ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯣ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯏ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯅꯣꯡꯒꯧꯕꯤꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯅꯣꯡ ꯀꯗꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯅꯦ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯡꯖꯈꯤꯅꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗꯣ ꯁꯨꯛꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯝꯗꯧꯗꯒꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯗ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯦꯟꯗꯜꯁꯨꯅꯦ ꯃꯉꯥꯜ ꯄꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯖꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯪꯂꯥꯒ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛꯇꯦꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯒꯅꯣꯕ ꯀꯦꯟꯗꯜꯅ ꯃꯗꯣꯝ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯖꯕꯗꯨꯔꯣ ꯅꯪ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯀ ꯅꯛꯅ ꯎꯕ ꯇꯟꯗꯟꯒ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯈꯦꯟꯅꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯄꯤꯅ ꯆꯣꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯤꯂꯨꯁꯤꯗ ꯑꯅꯤꯃꯛꯁꯦ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯔꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯎꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯄꯥꯊꯔꯛꯂꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯤꯁꯨ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯣꯀꯣ ꯅꯥꯐꯤ ꯅꯔꯣꯠ ꯑꯀꯪꯕ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯣ ꯅꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯅꯪ ꯅꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯤꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇꯣ ꯆꯥꯕ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ ꯏꯅꯦꯅꯦ ꯏꯌꯥꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯃꯛꯇꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯍꯧꯕꯁꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯁꯨꯅꯦꯅ ꯏꯅꯦ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯜꯂꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯦꯕ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯅꯣꯡ ꯍꯥꯡꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯪꯉꯣ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯔꯩ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯔꯩ
ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯝꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯄꯥꯝꯗ ꯍꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄꯗꯕꯨ ꯍꯩ ꯔꯥ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯉꯥ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯄꯨꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯪꯗꯅꯕ ꯏꯅꯐꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯁꯥꯜꯗꯨꯃꯇꯪꯒ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯗꯤ ꯐꯖꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯗꯧꯕ ꯑꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯐꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯐꯖꯩꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯨꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒꯤ ꯆꯩꯁꯨꯅꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒꯤ ꯆꯩꯁꯨ 이봉아 가리 좀 더 가모 손다 손다 아이 덕이야. 호이 호이 손을 깔으시라. 손다 갖다 파면 알았어 저기 또 미는 주가 그러네 라라라 깔아. hay kamai tau đâu đi sat sat gari dagi ai ko ani hana kum thaki ba ta bani ko laina tamba ma leijaramlani matang gi thengna ba taridana ai se kon thok nu sa thi kre lambi na kali ujaw ma khong du ta sum nei ra bani ba karam thoklaba yengba taridana nang di wa ma ta gang ba ya de ko khum ba su ya de kari gum ba theng na ba di ne ma na ngam ning ngai ngam sa sanu ko 사나랭 랭랭 사나랭 랭랭랭 예 우치 뭐디 파질레이니 따박시다 응 따이래 야무시대다 너희수 뭉티기 똥리버니 아이수 뭉티기 밤리버니 강내다버수 냈디에 마사마랭 판드너 마나싱제 뿡나 빤비기네 너희는 너웅가 사던 레이리도 아이수 농주 농사 툭드나 마카다 범리부시부 마나 뿡부기 냈트로 나키엔 타락드나 마나 싱시 로이나 키엔 그러버디 노이수 레이버 판기드로 하 노이수 미수 마나 야우드라디 로이나 짝키니 마펌지 타도 엄마가 예 천하리 동간도 가리 마강 그래 천하리 돌아자 안 그래서 군대래 천하리 많이 천하리니 아이 제절하기 천하리 너나 브로 천하리 నంది లాకని ఆరమ్మగా చులాక్టి అయి నంగ ఐబకే అమ్మాయి కరిగిలో నంగ అయి ఉరగ సుంగాంగ్ దిర్చే అయి నంగి bunga man ba woni ni nang hai do si jin na te ko sini mayung ma kai pa laba ahal laman ngakani ya kura mama ini indo na na ko gudam nate hai ba ma de ki sanari ni ai ma anu base ki se ba cha karam no to si ma halak pa ngai ni sanari mapa da dai ko Sanari. am ta tat thabi ko ba puni sanari ta chaw chang si mako bera khara lei bani ba ma ini nang so tu mai na ja kanu ai bu ko bira lei kai da ngau ri di noi de ai di ngau di e sel pai bu noi da lei te lai re khoi bo ngau bu doi nu bro sanari na mu to kumo ai sin na ki tom ti ni na ta yo sanari nang u da ba se oh pai ni ta ai lei pa khakti nangi wakal da tum besuk ya nang halak pa ngai na sigai da yum ji ju phojile gas wan bu lei de na kut mot na bana ado ai ngasi bo chak thong gas thong bu do nang na khulanga kau na bana kaino karigino ha nan wam ta ngagi do kumo ai pa kumpa me mato mara kan dina gai buge ida bisi ai pat kaya ma ba me ai pat kaya ba me se na de wa nang thiam ba yaroi do wa kai chung ngang na le chal chal so ngai ko am ta ngai bi ko kai dor ri ai na secretary na bani na hai re dana Sanari. na ga bu nang ta cha ta ke yo se tu ai pa bom se dai ne na ni da mai nga ki do yo ai puri lok tok ai ba kamai lok tok ke puri ka de puri lok tok yo tu nangi na mi ak pa luar ga ai ne la ra bu te jagoi sa ki to na ka or bro kom do ha ai ne so har la ra bu te jagoi sa tu tung dang
그럼 또 lambi mayayisida furit ka lotho jaboi sagat khani wasidabu karamna ngauke na haidun khongrao tan asiga makoi maragi som na asnumai te da tawisa Sanare, dokpanida nang sida kakak. Sakiton biye. Itaw biye. Nakoi loy na gari da kakat biye. hoi hoi ta Ay bunga driver, gari tawra. Sanare suka ka gari tawre. Sanare! Sanare! Nagsat kinuha na pati. Ay buya mo. Sanare! Sanare! Sanare!